plata no lo pone al gas. Ah, no, otra cóctel. Tan chica. No, ya más grande. Uy, no me baño el lente de un pin. Ya no, la ensaladita hay que usar la tercera. Oye, te traje esta para acá. Ya. También quiero tomar de segundo.
cierra vuelta el choco con la oveja.
Señor Omer,